Ini dalai khano kha nango kha dukho ngo jeng 2023 ni election o jineti pramothani ngoi khoroksa yot sikla khoroksa samung tangnai Ali Akbar bini bumung dak nam hingke bablu hnai bui jotono bono siniwo bo tini bohok ni bagui tangoi chana ni bagui kamai samung ni bagui akonai bo phatar haste o thangka Shillong hai jaga o thangai bo thangnai 26 tarik o bo 3 tala building sakani yakung kasle klaioi bini bokrok rok yaba damage ngai thangka abuni yagulo miyawo phung 10 ta jorao bini lakma arikha bini omang kuthino paithak ni nairung nainani bagui bini nok nukhung ni bini buma bini bukha bihik bai malai bini mang kuthino nai jungta kifile dong je thuimani ebakhe o thuijangai thai bojiga bo Molaya omo 45 Kamalpur constituency by Khorsa Mola